Tinapalabas. Napaay ni Gringo anang palutpot kinibakat si Mona. Gaputay masidag ni Marisol. Napasugyan ni Gringo kadagitimbaga ni Marisol. Saan mo't nga ininggaan ti balasang kat tinungpa na pa'y ni Gringo. Kayat ni Gringo abalsen ngam nasiglat ni Marisol kat impakat nan iti baro ti amuna iti martial arts. Awan gaway ni Gringo kat nagkamuol ti agsumbangir amuging nga. Nalaos ti luksaw na gaputan na bainan iti napasamak. Iti sabali abangir naibayagmat ni Burton iti dalan nga agsubli iti ayan dagiti pada na abandido. Gaputadinan masurutan ti dalan nga agturong iti kutada. Nasipngutan iti dalan. Kabigatan na iti vilya. May sa akotse tinagsardeng iti batog ti vilya. Sinabat ni Marisol ket may sa akahon tindisag tinakakotse. Impawit ni Marisol kini Luciano ti kahon ket imbilin na nga diretsyo ni Luciano iti kwarto day di don Esteban. Itagagayem at tuwin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Saan? Dinagulo din, senyorita. Dito. Iti kwarto ti pangidiretswam iti dayta. Ay, saan? Batam na, senyorita. Kayat mo ti masaktan. Ay, senyorita. Alah, magnakan. Magnaka ko na ka. Talagang sana sapol ni si kay di sakit ti bagbagi ni si ka, Gringo? Ay. Ibatan ni si ka ni Luciano. Ay. Anya ti linaon dayta kahon. Porke? Anya ti kibir ni si ka? Kayat ko amaamuan no anya dayta. Ha? Usyoso. Awan pakibiyangan ni si ka. Ha? Alan, Luciano? Ay. Ipan mo daytan, iti imbaga ni siya na pangipanan ni si ka. Kaya't ni siya nakadwa ni si ka namang lokat iti kahon. Ay, senyorita. Ala, lokatan ni si ka. Dahito iti liyabe, ti kandado. Sige, lokatak. Amangan no, anyamat dahi tao, senyorita. Amangan no... No, anya? Asino ka dahi jay nang iturod iti dahi tao eh. Iso dahi jay. Tay negosyante, nagpampanday, iti nagduduma na kita ti armas. Anya? Hala, lokatan ni si Kati kahon. Armas, tilinaon dayta. Armas? Oh, apay nagmalangan ni si Ka? Kabutang ni si Kati armas? Syaklangan ti manglukat. Kuha, syakon, senyorita, syakon. Ha? Uy! Nagpipintas. Nakita. Ti revolver. Pasig, paltawg, kan nagadwa bala. Si Luciano. Ginatang ni siya, dagita. Naramatan dagiti alipuris ni siya. Luciano, adamatan para kanisika ita. Nalaing mat nisika, nagaramat iti armas, saan ka di? Senyorita, asintado ak, tain kakaubingak tinagan anop iti kabakiran ti asyenda. At umot nga alingaw kin ogsa, tinan ano pa ako na. Amo ni siyak dayta, tanagdamdamag ni siyak, iti may sanalakay. Nakaaroba ni da kayo. Ala? Mangpili ni sika, iti para kan ni sika, Luciano. Agpapada nakalibre, dagita. Agpapada mat ti di senyora. Senyorita, saan ka na irwam nga gimimot akanayon iti armas? Awan matamok akabusor ka o. Si.
Amo ni siya dayta, Luciano. Ngam 100%. Adon ti agbalin nakabusor ni datayo. Iti asyenda. Kat iso ti saganaan ni datayo. Ay, Rafael, imbag ta imay ka dito'y Villa. Napatag ti rumbang amaamwam. Anya dayta? Umay ka iji kwadra. Nagadun a kabalyo dita? Agkurang ti kwadra apag yanan dagiti na isangkot na kabalyaw. Iso nga anda iti likodan ti Villa ti Daduma. Anya? Indilibar ti may sa negosyante dagita idi na minsan ngal daw. Ket amaw nga ad-adda makigtot ka iti bagak. Anya dayta? Sige, ibaga madagos. Ado, ti indilibar ti may sa negosyante iti armas. Anya? Nagado a revolver. Revolver? Kuhay, agpaay dagijay kadagiti sa nga pulo ang nagsanay. Dagiti agbalay nga aliporis ni senyorita. Kaya't mo asawan, may kanda iti armas? Wen, ket karamanak anaikan. Daytoy manaw. Nagpintas ti kalidad na a revolver. Mang Luciano, anya ka diti pampanunutan ni Marisol nga ramidan? Apay nga agisagsagana iti kakasta? Kinunana nga ado kano ti kabusor ti asyenda. Iso nga agsagana tayaw. Mang Luciano? Naskain, winoromba nga adamad armas mo. Ta makipagsalaknib ka. No pudno ti bagbaga ni Senyorita Marisol. Awan ti amok akabusor dito'y asyenda. Malaksid ka dagiti bandido. Ti ipanguluan da Bortaon ken Gringaw? Wan. Ay, sayang. Awan mo't nga minti torayta. Saan kuman ang napalubusan da ja Bortaon ang nagsubli itayan dagiti kakatuana. Awan karbangan tamang lapad ken kuan. Awan mo't karbangan tamang isopin. Tawan mo't ebidensya. Amay pakita ta kontra ken kuan. Wan nga raw. Ay, Rafael, matananak. At dalaki di maparnuay ariribok iti asyenda. Gapo iti na ikali agamang. Adda ni Rafael, Gringo. Amangan mo kaya't mo akasarita di kasingin mo. Kontra kanya ako ni Rafael. Kasurunak na dyan. Anya. Sigud nga agkadkadwa kayo. Kampay di lang dayjay. Kampay di. Nakikadwakan ko na tapno maalak ti kasilpo ti mapa. Anya. Ala kon ti mapa. Anya pa ila ti panggap wa. Amok matadi na ayunan dagiti plano. Ala, addaken ka no di mo kasarita di kasingin mo. Addadaken Luciano iti ayan dagiti kabalyo. Makita ni si kadagiti agsangpet, Rafael. Aliporis ni siya, dagitan. Dagiti man nalon adidan kaya't dagtalon. Oh? Apay, nasaan nagtagarin ni si ka? Isumot lagay masana na nagtalon dagita. Kinay kaya't dati nagsana iti pannakilaban. Akas iti imbaga kanyak ni Mang Luciano. Si? Katap no maamuan ni si ka? Excelente dagitan. Iti pinaltukan. Mano-mano kan oray kinamatan. Anya? Excelente dagita. Kasta timbaga ni Professor Fernando na nangsanay kan ni Isuda. Professor? Si. Nalaing ni Professor Fernando. Sigud na kamang ti militarya. Nasapa na nagritero kat nagbalin na professor iti martial arts. Insuro ni Isu ti estratehiya ti panakilaban.
Sayang, Rafael. No imayon ni Sika kan ni siya, may samot ko man ni Sika kadagiti nagsanay. May samot ko man ni Sika, nalipuris ni siya. Saan ko apagpangas? Ngam amok met no kasano ti panagaramat iti paltog. Adamot amok iti bagbagam a martial arts. Tanagbalin nga elective mi dayta. Idi nagadalak iti high school. Di ka mang tagibasit, Marisol. Di mo amo, nuan nyamat ti kabalak nga aramidan. Rafael. Agkampo day jay kasay jay rancho. Kasta ka di timbaga ni Marisol. Wine. Ket amaom ti may sangay pagana. Ilako na aminen dagiti nabatbati a baka iti rancho. Kasta ti kayat ng aramidan. Ngamjak ipalubos. Anya nga rod ti aramidam. Kadwa anak mang Luciano. Papanganta. Sikat ti makaamo numanupay tinabatbati a baka iti rancho. Idinto ta saan nga amo ni Marisol. Wine. Talaga saan niya amo ni Marisol no mano ti bilang tinabatbati a baka iti rancho. No anya ti bagak. Iso ti amo na. No kasta nga rod. Isalbar ta dagiti kabayan. Kan mangibati ta iti dua wenno tallo a kalakyan. Anya? Mapantay iti rancho nga manglikaw ta. Saan ta ngagpakita ka dagiti alipores ni Marisol. Rafael, Luciana. Ha? Adda ka pa'y matlagayam dito yung Villa. Tapay ko ma. Ha? Apay talimitam dita rupam. Awan bibiyang mo. Sa dino ti papanan nyo adwa. Mapan kami di rancho. Makikadua kayo kada Marisol? Anya? Makikadwa kami kada... Wen. Kadwa mi da Marisol. Kanda gidya aliporis na. Nukas tayo, Rob. Agkakalaban tayo. Agsagana kayo. Agsubli laki din ni Gringo itayan dagiti pantidaw. Aggaraw tamatan, Mang Luciano. Isalbar ta dagiti daduma abaka iti rancho. Tapno di ilako amin ni Marisol. Imbag, tanatuntunan kayo. Ayan ni Gringo. Ay, saan pa yan nagsubli? Ako na Emilia! Anya. Ba't ka nakalasag ka, boss? Kaya mo kami, ba't matay ka na ginagatulan? Ngayon nagpweso. Danggali. Uray siya. Talaga ati amok kat kanibusalagon. Yan, ada ng tulong kanya. Sino, boss? Sino? Dayjay Luciano. Kaduana ni Rafael. Basta ka di. Okay, boss. Di nakakadinakita ni Gringo, boss. Kadlo si katiga po na ano api-api manaw. Sa pulin nakakano. Uray sinapulak. Di nagsiguro basta masarakan. Yan, saanin agay ta tinapatay. No dikit, ipan naka-espal ko. Imbag ta nakasubli ka dito yung kuta, boss. Imbag ta saan na ka pinaibalod jay aglagan ni Rafael. Nasirit na ito. Kulayot sa. Sanda ka man lilaw. Iso ang nakasubli at matlaang dito'y. Apaman at kinabailagong timag na. Imbag ta, nakalasat kayo iti ulag. Nagdakal kayo nakita mo yan natin nga ulag iti ng panawan magan ka, boss. Ichay, ang makita tayo no kasano. Ti kinasintadok ko pamalto. Naminsan la sinirig ko. Nalpas nagpayo na tinupkawan. Amay, lawan makaramid tigas chay ka na kayo. So karon da sika talaga ti Pangulo me. Sika ngamin ti kasiglatan. Awan na, pweso! Kasta ka na. Agya pala ka na kayo. Hi. Sa nga pulo a kabayan ti isang kamay sa mayak akay.
Ayan dagiti kalakihan, Rafael. Si Mina da iti sinurot apagnaan. Sa ligaw kawak idan. Ipaturong tayo da, iti akin amyano na pasagtiran tiyaw. Ija, iti pangyabugam ka dagiti bulaw. Wen, Mang Luciano. Basta sa likbayam dagiti kabayan. Basta diretsudan nga agpamyanan. Napaano ni Rafael? Upat dagijay bulog anayabog may. Dasen dagijay apagpuunan ni Rafael. Sa nga pulaw apangganakan ken upat abulaw. Apay nga agbil ka iti bagay ang abog ka. At namang dugdug sa kadakwada. Sang kamay satan nagwilta. Ay, salikbaya kita. Hey! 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 Agbalingi nga ta, da Rafael ken Luciano iti panggap da. Asino met timang dugdug sa kadagiti baka. Gagayem, di uliwan na denggen, tituloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!